assim como Jesus, preciso aprender. Assim como Jesus, preciso aprender a obedecer, a obedecer, a obedecer a Deus. Fala com a gente. Assim como Jesus, preciso aprender. Assim como Jesus, preciso aprender a obedecer, a obedecer, a obedecer a Deus. Mais uma vez, hein? Vamos lá. Assim como Jesus, preciso aprender. Vamos lá. Assim como Jesus, preciso aprender a obedecer, a obedecer, a obedecer a Deus. Valeu! Assim como Jesus, preciso aprender. Assim como Jesus, preciso aprender a obedecer, a obedecer, a obedecer a Deus. Assim como Jesus, preciso aprender. Assim como Jesus, preciso aprender a obedecer, a obedecer, a obedecer a Deus. Assim como Jesus, preciso aprender. Assim como Jesus, preciso aprender a obedecer, a obedecer, a obedecer a Deus. Temos que obedecer. Amém. Senhor, me ensina a te obedecer, Senhor. Amém. Como Jesus, preciso aprender. Como Jesus, preciso aprender. Obedecer, obedecer, obedecer ao Deus. Como Jesus, preciso aprender. Jesus, preciso aprender. Obedecer, obedecer a Deus. Como Jesus, preciso aprender. Assim como Jesus, preciso aprender. Obedecer, obedecer, obedecer a Deus. Amém. Amém, Imersão Kids. Amém. Aleluia. Jesus preciso aprender, assim como Jesus precisa aprender a obedecer, a obedecer, a obedecer a Deus. Assim como Jesus preciso aprender, assim como Jesus preciso aprender a obedecer, a obedecer, a obedecer a Deus. Assim como Jesus precisa obedecer, assim como Jesus precisa obedecer, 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 obedecer a Deus, obedecer, obedecer, obedecer a Deus. Assim como Jesus precisa obedecer, assim como Jesus preciso obedecer, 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 obedecer a Deus. Amém, aleluia. Assim como Jesus, preciso aprender. Assim como Jesus, preciso aprender a obedecer, a obedecer, a obedecer a Deus. Assim como Jesus, preciso aprender. Assim como Jesus, preciso aprender a obedecer, a obedecer, a obedecer a Deus. Assim como Jesus, preciso aprender. Assim como Jesus, preciso aprender a obedecer, a obedecer, a obedecer a Deus. Jesus precisa aprender, assim como Jesus precisa
aprender a obedecer. Assim como Jesus, preciso aprender. Assim como Jesus, preciso aprender A obedecer, a obedecer a Deus. Assim como Jesus, preciso aprender. Assim como Jesus, preciso aprender a obedecer, a obedecer, a obedecer a Deus. Então invoca, ó Senhor Jesus. Amém, aleluia. Assim como Jesus, necessito aprender a obedecer, a obedecer, a obedecer a Deus. Assim como Jesus, necessito aprender a obedecer a Deus. Assim como Jesus, preciso aprender. Assim como Jesus, preciso aprender a obedecer, a obedecer, a obedecer a Deus. Grito de Guerra Kids. Preciso aprender a obedecer a Deus. Assim, como Jesus, preciso aprender a obedecer a Deus, a obedecer a Deus. Preciso aprender a obedecer a Deus, a Deus. Amém, aleluia. Grito de guerra. Preciso obedecer a Deus. Assim, como Jesus, preciso aprender a obedecer a Deus, a Deus. Preciso aprender a obedecer a Deus, a Deus. Como Jesus, preciso obedecer. Assim como Jesus, preciso obedecer a Deus. Assim como Jesus, preciso obedecer. Assim como Jesus, preciso obedecer a Deus. Así como el Señor. Así como el Señor. Preciso aprender a obedecer a Dios. Preciso aprender a obedecer a Dios. Así Como Jesús. Así como Jesús. Preciso aprender a obedecer a Dios. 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 Preciso aprender a